Ito'y ti may kalimang parte ti serye tayo nga our spiritual trajectory. Ket ti paulo ti mensahe ita ket strive to thrive. Anya ti kaya ta sa uwen ti Ingles nga strive. Kuna di diksyonaryo ket aggregate wenno aggaget panagkalikagum. Ket timet Ilocano ti thrive, agbiag a nasayaat. Kaduan na kadatayo ti agar-arapaap ti nasaysayaat nga biag ken masakbayan. Kayat tayo ti umasenso ken nagbaldigi ti biag. Ti panagkalikagom tayo nga manggunod kadagiti arapaap tayo. Ket aramiden tayo ti amin nakabaelan tayo. Iso nga no English mo ket kunana ag-strive tayo data ti balikas nga pangiladawan kadatoy. Amo tayo nga malaksid ti panag-arapaap tayo ket kasapulan nga planuen tayo ti biag tayo ken tay Tagalog agsumikap wenno agregget tayo tapno magunod tayo ti kalikagom tayo. Addamet sumagmamano nga awan plano da ti biag da ken dimang pampanunot no kasano ti panagballigida ti biag. Pagdaksan na, adda dagiti agkalikagom, ngem di damet buyugan ti regget ti arapaap da. No kayat yu ti agballigi ket masapul nga pagbalinen tayo nga prioridad ti panagballigi. Ngem buyugan tayo kumamet ti panagregget ken panaggaget. So ti saludsod ket kasano nga rod ti panangirugi tayo. So basahan tayo detoy teksto tayo itata nga oras. San Mateo 6:33. Ipang pangrunayo ket di abiruken ti pagarian na ket tungpalen ti pagayatan na ket itednan to amin a kasapulan nyo. Amo tayo amin, ti kayata sa uwen daytoy nga bersikulo. Datayo amin ket agkalkalikagom para tinasaysayaat nga biag. Tay maddaan ti umanaya pagbiag, arwaten ken pagnaedan a balay. Di ngamin aya kakabsat. Isu nga kalikagom tayo nga aramiden ti amin a kabaelan tayo. Agregget tayo tapno adda magunod tayo nga bunga ti panagregta tayo. Ngem kadetoy pagsaritaan tayo ita ket spiritual a panagregget ti ket na nga sawen ta detoy ket panagregget nga mangtuntun ti pagarian ni Apo Dios. Saan nga jay panakaisalahan ti trabahuen tayo ta nagunuden ni Apo Jesus para kadatayo detoy. Agregget tayo ken aggaget tayo nga agtrabaho para ti panagduras wenno panagmature ti espiritu tayo. Isu nga detoy sermon ket konektado pay laeng jay serye nga spiritual a pagturungan ti biag tayo. Agregget tayo kuma nga mangtubay ti kababalin wenno ugali tayo nga mayanurot ti modelo ni Apo Jesus. So ti umuna nga punto nga ilawlawag ko ita ket we strive to develop the attitude of Christ. Ket detoy ti bersikulo tayo. Filipos 2:5-6 adda kumakada kayo ti kababalin akas ti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay addaan ti galad ti Dios dinain kang kano ti pannakipada na kenkuana. Saan nga nalaklaka nga kalikaguman detoy kakabsat. Makita yo ti pagdumaan ti kalikagom tayo mamati ken Apo Jesus ken saan? Dagiti sabsabali ket agtrabaho da tapno may salakan da. Nga detoy ket didapay sigurado. Datayo nga Kristiyano ket jay panangsurot ti kababalin ni Apo Jesus ti kalikaguman tayo magunod nga sire regget. Ket demot bersikulo 7 gingganat 8 si ayat
ket di ang nangibaba ti bagina, ket innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen, nagbalin a tao, nagparang tinatauan alanga, nagpakumbaba, ket nagtulnog agingga ken ni patay, wen uray pay ti ipapatay na ti krus. Maysa nga karirigatan, atungpalen tayo, ket jay kararag nga saan nga jay pagayatak ama ti masurot no diket na pagayatam. Dito iti kayta sa uwen di pa nagtulnog ni Apo Jesus anapan nagdusa ken natay jay krus. Ket kabaliktad ti gagangay a tao dito nga in modelo ni Apo Jesus kada tayo. Kinapakumbaba ken panagtulnog ket narigat tayo ngamin nga aramiden. Diyos ngem nagbalin nga adipen nga nagtulnog. Datayo ket naparamag tayo nga mangitag-ay ti bagbagi tayo ngem jay pudpudno nga kinatao tayo. So ti may kadwa nga punto ket agreget tayo kuma nga mangamammo ken Apo Jesus tapnon matubay tayo akas pagayatan ni Apo Dios. So, dito iti versikulo nga tumbas na, no Tagalog. San Lucas, Kapitulo 13:24, aramiden nyo ti kabaelan nyo, asumrek tinailet arwangan, agsipod ta adunto ti agtarigagay asumrek, ngem didanto makastrek. No kalikagumam kabsat, ti sumrek kadeto nailet arwangan, ay pakadaam langen nga ni Satanas ket abbengan na ka gaputa di nakakayat ang makadanon ken Apo Dios. Ngem masapul nga agkapet tayo ti Espiritu Santo tapnon isut mangkibin kada tayo. Dito met ti may kadwa nga Pedro 3:18. Dumuras kayo ti parabor ken panakamamuyo ken ni Jesucristo nga Apo ken mangisalakan kada kayo. Itan-o ken daydayaw tayo ni Kristo ita aginggana ti agnanayon. Amen. So deta ti may kadwa nga example ti panagreget nga adalen tayo itata. No ipalubos yo ti Espiritu Santo nga isu ti mangiturong kada tayo. Ket mapadasan tayo ti agbiag nga nasalunat ti relasyon tayo at dasimbeng ti pampanunot tayo ken nabunga ti biag tayo. Titulbek ti personal nga panagduras wenno ya asenso tayo ket babaen ti panangisuko tayo ti biag tayo ken Apo Dios ken makidanggay tayo ti Espiritu Santo. So ti may katlo nga punto, kalikaguman kad nga ta ni Apo Dios nga umasenso tayo ken agbaligi tayo itibiyag. Is it God's will for us to thrive or be successful? So in kadakkel ko in surat dayjay sungbat absolutely. Ta kunamin jay Deuteronomio ket ni Apo Dios ti mang paado. Kadayjay 9 kakabsat. Kunana itoy, parang ayen na kayto ti Apo iti amin nga aramidyo. Adunto digiti annakyo ken digiti bakayo. Nawadwad to ti maapit kadigiti talo niyo. Maragsakan to ti Apo nga mangparang ay kada kayo. So makita yo dayjay nga naibaga na mangparang ay kada kayo akas tiragsak na anang parang ay kadigiti kapuunan niyo. And then, kunana itoy, ni Apo Dios ti mangipromote kada tayo, kunana pa ijay, kakabsat. Kadayjay umunang Pedro 5:6, kunana ijay. Awaten niyo, detoy itata, awaten niyo asipapakumbaba ti man nakabalin nga ima ti Dios tapno itanok
nakayto inton dumteng ti tiyempo na. Nagpipintas dagitan nga karkari ni Apo Dios. Ket dito iti sumaruno nga question. Kabailang kadi ni Apo Dios nga ikan natay ti kabailan nga makagunod ti kinabaknang. Nay, bantayan tayo nga anadan dito kakabsat at amangan no dayjay latat pagkaptan yon. Kadayjay Deuteronomio 8:18 kunana detoy. Laglagi penyo at ti Diyosyo timangted kada kayo ti bileg tapno bumaknang kayo. Aramiden na detoy gaputan na pudno pay laeng ang papanita iti nakitulagan na kadigiti kapuunan tayo. Ngem kakabsat kahit kung ipalagip ko laeng kada kayo nga ulitan. Kat detoy manipod ken ni Pat detoy yan siya. Ti sungbat ti kararagyo ket agdepende ti pagayatan ni Apo Dios. So detay na masansan ngay mangmagan tayo nga Lord, not my will but let your will be done. Deta pala ang ti prinsipyo nga masurot amanganta sumursurot kay kanapo Dios nga deta laeng ti panggapyo. So DJ sumaruno nga punto ni Apo Dios ti makaipaay ti kinasirib. Santiago 1:5. Ngam no ang kurang ti siya sinuman kada kayo ti kinasirib. Ang kararag kuma ti Dios ket may kanto. Ngamin managparabor ti Dios ken siayat amang ted kadigiti amin at tao. Po nagimbagang kasapulan tayo amin ti kinasirib pay nga ad-ado. Ngam nas ken nga tuntunen tayo detay kinasirib nga aggapo ken ni Apo Dios nga saan nakadigiti computer, saan nga iti Google, ni Apo Dios pala ang kakabsat ti pudpudno nga paggapuan ti amin nga kinasirib. And then detoy kunanapay ni Apo Dios ti makaipaay ti baldigi, nagapuday jay ti God is the God of success. Ket ti Proverbio jay kapitulo 16:3 isumat ti mang suportar kadetoy. Dawatem ti Apo a bendisyonan na dagiti kayat mo nga aramiden ket agbaldigi ka ti panangibanag mo kadigiti panggep mo. Samanen jay Jeremias 29:11 dito iti maysa kalalatakan nga ibalbalakad wenno ikaskasaba digiti papastor. Siak laeng ti makaammo kadigiti planok amay paay kada kayo planok amang parangay asaan ket di amang didigra plano amang ibanag itinamnamayo ti masakbayan. So te kung kunana, for I know the plans I have for you. Plans nga saan nga pakadaksan yo, but plans to prosper you and give you hope kunana. Ket no ni Apo Dios ket kayat na tayo nga sumaya at tibiyag tayo, umasenso, may promote, bumaknang, sumirib, ken nagbaligi. So digita bersikulo ang imbasa mi kada kayo. So dumanon tayo di may kadwa nga dakkel nga saludsod. Anya tirumbeng nga ramidem nga road kakabsat. Deta ti sangwon tayo itata ket nagudwa tayo dayjay sermon kadeto yung punto. So dati manen tumawad manen dayjay balikas nga aggregate ka. Inikak pa iti Tagalog na magsumikap ka. Kasano? So digitoy iti itudmi kada kayo nga masapul nga aramiden tayo kakabsat innem damin dagitoy. So dito iti muna. Sanayem tabagim nga agbyag anay spiritual discipline ti kayat nga sa uwan detoy. Dayjay umuna nga Timoteo kapitulo 4:7 mangrugit jay may kadwa nga phrase aging ganat 8. Agsanay ka ket di para tinadyusan abiyag. Nay malagipyo dayjay exercise dito yung amin ti papanan na dito yung akuan exercise practice ti nadyusan abiyag.
Adamaited ti panangwatwat ti bagi, dete ehersisyon. Ngem na serbi ti amin abeneg ti biag ti panangwatwat ti espiritu agsipud tayeg na ti pagimbagan ti agdama ken ti masakbayan. So, kasapulan tayo ti physical nga exercise, tapno sumaya at ti salon at tayo. Nang nangruna pa'y akasapulan tayo ti ehersisyo nga spiritual. So, dingamin, mangan tayo ti nasustansya taraon para ti bagi tayo. Kastamet kakabsat nga susteneran tayo ti espiritu tayo, babaen ti sasaw ni Apo Diyos. So, makita yo, di pa na magdilig ko. Ti ehersisyo ket pagnayunan na ti biag tayo. Yeah. Ano tayo kanta nga, exercise tuwing umaga, day di yuyoy, day jay. Mag-exercise. Deto'y pagnayunan na ti biag tayo, ngem ti spiritual nga ehersisyo ket paramet ti awan patinggana a masakbayan tayo. So makita yo, day di ehersisyo ti bagi para manayon ti biag tayo ginggat 70, 80, 90. Ngem di spiritual nga ehersisyo ket para ti masangwanan tayo ti biag nga agnanayon. So ti panagsanay mo tabagim tinadyusan nga panagbiag ket palagdaen na ti relasyon mo kana po Dios. So deti ti may kadwa. Agbiag nga maikari ti ebanghelyo ni Apo Jesus. Okay? Diya ka mo anugutin nyo diya nga translation nagaputi, let your life be worthy of the gospel of Christ. So dito kumati agbalin nga commitment tayo kakabsat. So makita yo dito iti Filipos 1:27, mayanurot kumangarod ti panagbiagyo ti ebanghelyo ni Kristo. Tasarungkaran na kayo man wano saan, madamag, dito yung sumarungkar ket ni San Pablo dito, sursuratan na dagiti taga Pilipos. Sarungkaran kay manuno saan, da kaya taga Pilipo, madamag kukumang anatibker kayo ti maymaysa apanggep, ken sang kamaysa kayo, makidangadang gaputi pamati, anay batay ti ebanghelyo. Apo na unag di Ilocano nga makidangatang. So, kahit nga sa uwan dito kakabsat, no manager ka kumati may isang kumpanya, irepresentaram di kumpanya nga pagtrabahuam. Tingamin. Ket kas Kristiyano, parte tayo ti pagarian ni Apo Diyos, ket ti sangwanan digiti tattao nga saan nga mamati ka na Apo Jesus, datayo nga Kristiyano, ibagbagyan tayo ti pagarian ni Apo Diyos. Iso kakabsat nga napateg nga tigagangay tayo ket mapagwadan tayo ti mata ti aglawlaw tayo. Makita kumati tao ti ebanghelyo ni Apo Jesus ti estilo ti panagbiag tayo. So malagip ko adamay sa nga nalatak nga author nga paborito kidi kolehiyo aken masirib nga taga-India nga tinagan na ket Mahatma Gandhi nga may isa nga mararaim nga banwar ken nasirib nga personalidad di India kinunana detoy. Magustuak ni Jesus. Ngem jak kayat dagiti Kristiyano gaputa sa bali ti biagda mayarig ken Jesus. Obligasyon tayo nga ipakita ni Apo Jesus ti biag tayo. Ngem din obserbar ni Gandhi kadigidi Kristiyano nga mamuna ket imbabainda ni Apo Jesus. Isut gapuna nga di Mahatma Gandhi han nga na-convert nga Kristiyano. Anyat makita ti tao ti panagbiag mo kakabsat. Ket no kayat mo nga pasalun aten detoy spiritual nga biag mo kasapulan ti exercise. Tapnon madisiplina tayo ti bagi, pampanunot ken espiritu tayo, ket may daydayaw ni Apo Jesus. Daytoy met may katlo kakabsat, ipakat mo kadagiti amin na bambanag ti panag self-control. Ijay umuna nga Korinto, Kapitulo 9:25. Kunana itoy, nainget ti disiplina, ti tunggal makisalisay,
amang sansanay ti bagbagina. Aramidan na detoy tapno umawat ti korona adi agpaot. Ngem agtaray tayo gaput tapnon magunod tayo ti korona nga agpaot ti agnanayon. Inusar ni San Pablo dete may isang Olympic runner kuma deta ti nangusaran na. So makisalisay, makilumba dayjay. Iso nga dayjay ti inusar na nga pangarigan. So ngamin amin nga sumrek ti pagkukompetensyaan ti athletics. Kasapulan masursuro da ti panagdisiplina da ti bagida, babaen ti self-control. Anusan da ti agtuok ti training, mabilag da, matuduan da. Ngem kang runaan nga adalen da ket jay self-control. Tapno magunod da ti gunggunada nga medalya. So DJ medalya nga magunod detay Olympic runner, iso DJ kuna je bersikulo nga magunod da ti korona nga di agpaot. Idinto nga ti gungguna nga magunod tayo nga Kristiyano kadetoy espiritual nga ehersisyo tayo ket gungguna ti tungpalbiag. DJ ti maawat tayo. So every time or everyone who competes in the games exercises self-control in all things, then they receive a perishable wreath, but we an imperishable. DJ ti nagapuan DJ nayulong bersikulo. So kakabsat, kahit nga sa uwen, nasken nga aggregate tayo nga mangterred, tibagi tayo, self-control DJ. Tapno madisiplina tayo, tibagbagi tayo. Mangituding, ti pagpatinggaan tayo. So, masapo na masursuro tayo ti boundaries nga hantay nga aramiden. Aya. Dagitoy ti mangituray kadagiti aksyon nga aramiden tayo. So, kunapay di Biblia, may panggep ti panang terred ti bagbagi tayo. Kunana ito di proverbio. Hangkuay ni Lucanon, gapot mapukaw di meaning na. So, nga English ti inusar ko latan, kakabsat. A man without self-control is like a city broken into and left without walls. So masapol nga praktisan tayo nga mangterred ti bagbagi tayo tay isut mang salaknib ti kararwa tayo. Kang kanayon ngamin nga gubgubat dayjay managbasol at tarigagay tayo, kagubgubat tayo dayjay kakabsat at no di mo magawida nagbasol ka. Ket ti bunga ti panakaterred tayo ti bagbagi tayo ket para ti agnanayon nga paglaingan tayo. So dito matitata ti may kapat aggregate ka nga mangiduras ti panakadanon mo kadayjay papanam nga goal mo. Press on toward the goal. So dayjay ket suportara met ti taga Pilipos 3:14. Iti kasta kunana itoy si pipingetak nga agtaray nga agturong ti pagtungpalan tapno magunod ko ti gungguna ayaw awis ti Dios kada tayo babaen ken ni Kristo Jesus. So ilawlawag ko man basit datoy kakabsat. Numadlaw yu detoy bersikulo ket nakaturong ti panagkita ni San Pablo. Isu ti author na kami ni San Pablo amin dagitoy. Nakaturong ti panagkita na jay gunggo na nga ited ni Apo Dios kadagiti makailepas ti lumba. Ti makilumba ngamin ket saan nga agtalya-talyaw tapno saan nga maitakleb. Jay masangwanan ti turong ti matana. Ngem sino kada tayo kakabsat ti kasla agbibiyag nga tinapalabas ti nakaiturungan ti matana. Sanda nga maiwaksi digiti saksakit tinakemda. Dagiti pukaw da kan dagiti naikapis, dagiti nakapaayan da ti biyag. Iso nga saan nga nakaskas da nga mabaklat ta tirik nada. Adama mo yung hasta kabsat. Masapol nga ikalikagom mo kabsat ti dumuras tapno magunod mo ti espiritual nga destinasyon mo. Di mo maaramid daytoy nawan ti plano nga surutem. Deta ket plano ka plano Action plan ti Ingles.
tapno ma-improve mo ti bagim ti amin nga aspeto, physical, emotional, ken spiritual, baben, ngem kasapulam, dito tilaglagipem, ti Espiritu Santo. So, from the point of pressing on up to the upward call of God, there is a space that needs to be filled up, kuna ni Pastor Mark. And the only way to fill up that space is how to press on. Tay, nukuman o bisikleta kat pedal ka nga pedal. Kasjay, ti kahit nga asawa. And then dito may kalima. Ikalikagom mo nga makatulong ka nga mangpakired ti simbaan. Saan manen nga nalawag DJ Ilocano translation detoy. Sinubsublyak detoy nga binalbaliwan nga instant translate. Iso nga binantener ko lang nga jay English kakabsat. So kunana ije 1 Corinthians 14:12. So with yourselves you are eager for manifestations of the Spirit. So inusar naman ang DJ strive to excel in building up the church. No Ilocano ngamin DJ building up kat jay building jay patakder ta simbaan ti pakayilukanwan na wenno panang paadum ti miyembro ti pakayilukan na ngem detoy building up the church ngay bagbagana ket ti pudpudno ket kastoy. Sinuratan ni San Pablo dagiti taga Corinto idi. Gaputa adungamin ti problema jay simbaan jay Corinto idi. So binalakadan na ida nga aginayat da ti tumunggal maysa tagririridamot ngamin nariribok ti relasyon dagiti miyembro idi. Ket kinapudno nakastatay pa ita no daduma. Sana inayon nga imbaga nga agkalikagom dakuma kadagiti sagsagot nga ited ti Espiritu Santo. Wenno dagiti masasaw nga spiritual gifts ket dagitoy nairanta dagitoy nga pagpakired, pangliwliwa ken pagpapigsa kadagiti miyembro ti simbaan. That's why inya tidugkot ng ilawlawag kadetata amanganta mapaggatingir tayo di panagawat yo kakabsat. So dito matitatay iti may ikainem ken ngangani di maudin ikalikagom ti makagteng ijay inana narigat pay nga Ilocano dito manen at ajay inana sa baliman ti mabalin na panagawaten kadayjay. So nga ninayunak detoy nga ikalikagom ti mangnayon kadetoy ikalikagom ti makagteng ijay inana. So nayunak nga nila apo Dios ti makaipaay. Ti unusar ni Pastor Market strive to enter the rest. Okay? Anya nga rest dayjay. Okay? So kadayjay Hebreo 4:11 kunana masapol nga ikagumaan tayo ti makagteng ti dayta nga panaginana. So adasar saritaan na nga naisupsupadi nga panaginana detoy. Tapno uray awan ti uray may sa kada tayo nga mapaay akas kadakwada gapu kadagiti pamatida. So detoy manen ti in lawlawag kon ni research panaginana ti presensya ni Apo Dios nga pataod ti panagtulnog ken Apo Jesus ti bagbagana dito nga inana. Panagdepende ken panangitalek tayo amin na bambanag ken kuana. So, ang pepeso nga pidal ka nga pidal, kayod nga kayo. Ngem, no talabagbagim ti aramidem saan ka nga amo nga magunod dagitoy. Ngem no masursurom ti mga ramid ti amin nga kabailam pidal kayod ngem aginanaka ken ni Apo Jesus gaputa italek mo ken kuana ngano anat di mo na aramid isut mangilepas dayjay ti inana nga kayat nga saway. So in comparar ni San Pablo detoy kadigidi kinatangken ti ulo digiti nagkakauna nga Israelitas nga saan nga nagtultulnog ken Apo Dios. Nakita da kumat milagro ita inton sumarono agreklamo danto manen. And then reklamo da nga reklamo lata.
Ket deto'y sumaruno nga bersikulo kasla agsasaon ni Apo Dios ita kadigiti tattao nga awan oras na ken Apo Dios. Dagitay puro trabaho ti at atubagan da. Now, in lawlawag ni Apo Dios ni Pastor Mark, saan nga dakes ti nagaget? Saan na dakes ti agtrabaho ti double job? Saan? Ngem masapol nga adda panawen nga aginana tayo ken Apo Dios. Ket riknaen tayo met nga makaumanay isuna ti amin nakasapulan tayo. So dete kunanan nga nagtrabaho, nagdouble job, ngem pinaginanana jay bagina gaputa Apo deti ti kabaela ket ala sikat pagkamanga aginanaak ken ka. So ijay ti naka-isarunuan dayjay bersikulo nga naggapu ken ni San Mateo, dito yan, nailukanok manen, umay kayo kanyak. So dete, come unto me those who are heavily laden. Okay, papularo na dayjay. Umay kayo kanyak, da kayo amin na nabannog, ken madagdag senan, ket paginanaen kayo. Ni Apo Dios ti makaited, ni Apo Jesus ti makaited, ti inanatayo. Ket may panggepmet ti panakikapya, deto'y maudi nga punto. Kabaelan tayo kaditi awang kaririri na, wenno awan ti kadisdiskutir tayo, kasaksakit tinakam tayo, wenno awang kadi ti tao nga masao nga awan ti dina makakinnaawatan. Dito ti sungbat na. Ti may kapitong punto nga in kasaba ni Pastor Mark. Ikalikagumyo ti makikapya ti amin a tao. Strive for peace with everyone. So, ti kunana DJ Hebreo 12:14. Ikagumaanan niyo ti makikapya ti amin at tao, ikagumaan niyo met ti agbyag anasantuan ang mga no diyon to makita ni Apo Dios. So kahit nga sawon manakiya pa kayo kata adadeti ko na mga no diyon to makita ni Apo Dios ko na to. So ti relasyon tayo ti sabsabaling at tao kakabsat. Makaipaay ti ragsak. Ken posible met nga makaipaay ti na uneg nga sugat ti rikna tayo. Saan ngamin nga mapengdan ti panakapasamak daytoy. No kasano ti panangurnos mo kadagiti di pa nagkikinawatan wenno problema may panggap ti relasyon. Ket may impluensyaan ti relasyon mo kana Apo Dios. Ken dagiti naadal mo nga sasaw ni Apo Dios. Detoy, laglagipin nyo detoy, in kapital ko di kayo makita. Saan tayo nga makontrol ti saan nga panagkikinaawatan tayo ti sabali nga tao. Ngem day tabagim, ken reaksyon mo, ti mabalin tayo nga kontrolen. Dengan nyo detoy, taga Roma 12:18. Aramidan nyo amin, nakabelan nyo ang makilangin, si kakapya ti tumunggal maysa. Di English version ket inusar na DJ balikas nga if possible. Dumabalbalin. Ikalikagom yung aramiden. So, dito man ang San Mateo 5:9, nagasat dagiti mamagkapya. Nagasat dagiti mamagkakapya. Peacemakers, dayjay tinagapona. Ta managadan danto nga anak ti Dios. Ti sursuro detoy duwa nga naudi nga bersikulo ket saan mo nga makontrol kabsat ti panagpungtot ken ti violente nga reaksyon ti sabali nga tao ngem gaputak Kristiyano tayo ket in kapital ko man deto yan rebeng na nga makontrol tayo ti bagi tayo kuma. Okay? Ngem samba ta kang kanayon pakawanan na kami Apo. Iti kasta, makatulong tayo nga makipagkapya imbes a makiriri tayo. So, kakabsat, laglagipan tayo, masapul nga lisyan tayo ti makiriri ken makidisdiskutir. Saan tayo nga mangprovokar ti di pagkikinawatan. No mampay nasaktan tayo no daduma, lisyan tayo ti bumales. Datay kuma ti mangilungalong ti panagguurnos no adda
di panagkikinawatan. Ket deta kakabsat, ti pakabuklan DJ mensahe ni Pastor Mark, ket impatingga na ito'y ti maudi nga bersikulo na, nga daytoy tigapuna nga agawa tayo, ken igaed tayo ti trabaho, agsipod ta intelek tayo, tinamnama tayo ti sibibiyag a Dios, amang isalakan ti amin, nang nangruna kadagiti mamati. Ket daytoy yan kakabsat, sakbay ko mga gibusak daytoy kakabsat, ket kayat ko lang idanom met daytoy aramiden ni Pastor Mark, tunggal aggibos, ti mensahe. Kakabsat ja kamuno anya ti sagsagabaen nyo nga problema wenno sakit itanga kanito. Nalabit mandandanagan ka para ti proteksyon ti pamilyam, ti saksakit katigito'y panawen ti pandemya. Wenno marigatang ka ti panagkurang ti pagbiag, gapu ti naksayan nga oras, wenno naawanan ka anamin pinsan trabaho. Nalabit nga agdama nga sakit mo, wenno may sa kadigiti nasinged ti pamilya. Ken no adda agsagsagaba ti naunay nga sugat, may panggep ti relasyon, wenno adda nadagsen nga problema yung nga asawa, kakabsat laglagi penyo. Makita amin ni Apo Dios ti anek ekenta puso. No anya dagiti pakaburiburam, anyat kabutbuteng mo, no anyat kasaksakit tinaken mo, paglidlidayam, ken uray anya nga sitwasyon mo ita. Ituloy mo ti mga kalikagom, nga ramidem ti kabala mamang sulbar ka dagitoy. Ngem awisan ka nga umasideg ken ni Apo Jesus. Isu ti makaited ti namnama. Isu na ti makaiyaon kada tayo manipud ti anyaman nga narikot wenno naut-ut nga sagsagabaen tayo. Ta isu laeng ti makapasubli ti naburak nga relasyon, isu ti makapalaing kadigiti saksakit tayo. Isu iti makabalbaliw iti nakulkul nga biyag mo. Kakabsat, agtultuloy pala nga ginggana ita, di awis na, kada tayo umay kayo kanyak, da kayo amin anabandong. Ken madagdag senan, ket paginanaeng kayo. Ket kasangwanan na nga rod nga magibusan dito yung mensahe, awisan kayo nga makipagkararag kaday gitoy. Apo Jesus, mabalimod sumurot no awan ti bukod mo nga kararag kadetoy. Agyamanak tinapalaos nga panagayat mo kanya. Indanon mo wenno indaton mo ti biag mo ijay krus para ti managbaso lakas kanya. Nagbaso lak Apo ket agpakawanak ken ka. Kasapulang ka Jesus nga mangisalakan kanyak. Umay kakad ti biag ko nga kas manubot, kaya nagbaling ka kadi nga si kanti ari ti biyag ko. Isukok ti biyag ko ita. Isalakam mo kadi nga rod ti kararwak. Kitawatek ti ingkarim nga biyag nga agnanayon, kadigiti mangitalek ti biyag daken ka. Tulungan na kadi Apo Jesus nga ang biyag ken sumurot ken ka manipod ita nga aldaw. Aginggat panagsublim. Wenno aginggat panangyawid mo kanyak. Tapnon agtaengak ken katibiyag ang nanayon. Amin dagitoy ket kararag ko tinagan mo Apo Jesus. Amen. May God bless you all. Aginggan namanen inton Lunes nga panangidanon mi kada kayo ti Ilocano translation ti sermon ni Pastor Mark Awaaw ti Jesus Reigns Ministries, ket daytoy dapat kanita mamaklay agyaman ti ingkay panagdengeg.